Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorómor onorá fottí zon bála asó, hás gorí onorár dowlote aññí yó bála así. Onorá dekór añár muúntun añár areggúa student, zibár nam niki Aziz. Tóile aññí añár student zibá Aziz asé, ibáttu aziya gúla kélar babote kessú word ókkol fusár goríyum. Tóile ziín niki bicí zoruri óibo, kiyólla hoilé añáráttu sóbsomoi word ín laibó, gúla kéla hín añára sóbsomoi hái, ín añára traditional mikká gúla kéla yíanolla. Tóile aññí Aziz báiyottún, mani añár student zibá Aziz asé, íbattún kessú gúla kélar babote word ókkol fusár loi, onorá cúndor gorí óro cúruttu de ahér foijjonto saiba, tar baade gúla kélar word ziín asé, iínoré buzí faribá. Tóile Aziz, aññí onottún gúla kélar babote kessú word fusár goríyum. Tóile iín aññí Ruáingga hotár mazé hoiyúm, one Ingilícor mazé hoibá. Tóile añára goiyom hái diba, goiyomoré Ingilícor mazé ki hoibó? Guava. Guava. Ar lemu añára bátor mazé bicí gusso sálor mazé sibi raháiba, lemu asé de, lemuré ki hoibó? Lemon. Lemon. Ar ziín niki hoiya asé de, hoiya bicí moza, ziín niki Bormar hoiya asé, iín, te hoiyaré ki hoibó? Papaya. Papaya. Te ar faludar mazé hái de kirmis asé de, kirmisoré Ingilícor mazé ki hoibó? Raisin. Raisin. Ar ziín niki giya asé, Bormar mazé añára bicí ódde gura táiti háitam, tangula asé de, tangula, tangularé ki hoibó? Kecco. Kecco. Añára gura asé de gulgulla gulgulla, hás gorí añára bicí, añáttu bicí moza lage, añára gura ínoré ki hoibó? Umbrella. Ar hoñra gura asé de ínoré ki hoibó? Hoñra gura. Carambola. Carambola. Very good. Gakgula asé de, gakgularé ki hoibó? Muráttu hái, añáttu de gakgula hoibó na, há, gakgularé ki hoibó? Mangosteen. Mangosteen. Añára boroi sóbsomoi hái, boroiré ki hoibó? Plum. Plum. Plum mane ki? Boroi. Ar zangula asé de, zangularé ki hoibó? Jamon. Jamon. Tarfor asé oloti, oloti hái de, olotiré ki hoibó? Gooseberry. Gooseberry. Ar ziín niki battogula buli hoó, hás gorí aññí no dekí battogula hoó, te battogularé Ingilícor mazé ki hoó? Lecosa. Lecosa. Ar ziín niki giya asé, hañgula asé, hañgularé ki hoibó? Longan fruit. Longan fruit. Maijjom asé de, maijjomoré Ingilícor mazé ki hoó? Plum mango. Plum mango. Ar ziín niki córgoboroi asé, añára córgoboroi hoó de, ehón Bangladecor mazé bicí mani fa za, yían to yían, córgobororé ki hoibó? Jujo. Jujo. Ar turunza asé de, turunza, turunzaré ki hoibó? Pomelo. Pomelo. Baki hái de, bakiré ki hoibó? Muskmelon. Muskmelon. Ar talgula, ehón bicí kemfor mazé sole, talgularé ki hoibó? Palm. Palm. Giya zolfai asé de, zolfairé ki hoibó? Olive. Olive. Ar ziín niki añára fanot de hái de gócca asé, fanot de hái de gócca hínoré ki hoibó? Sesame. Sesame. Very good. Acá gorí onorá fottí zone aññí Azizottún ziín niki word ókkol fusár loi, ar zendilla zendilla fusár loi, endilla endilla juab di faijjé, hás gorí bicí talented. Tóile onorá fottí zone ki goríba, añár zibá student, añárar Rohingya Aziz zibá asé, ibálla fottí zone dua goríba. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar zibá niki YouTube channel asé ar Facebook page asé, ibáre fottí zone endilla video ókkol faito mone hoilé follow gorí óro rakíba ar YouTube ore subscribe gorí rakíba.